No, jini joto media friends song no ang bele kan hambai do. Tini bele kan kaisa good news. Ani logyo tongo. Jini TTA di hapang ni Sports and Youth Affairs Bedag ni Principal Officer. Jeng tini bele kan khatongan bising te jeng jini football thangkron bagai saklan thangi tongo. Jeng salkolma rombai jeng chaitugui family jini bobagrani chaitukmung te jini Honorable CM ni tidin bising te. Jeng taklai TFAO jini registration jeng mangka te jeng 2024 jini 8 tarik January 8 tarik obo jeng jini TTADC sports mission ni jeng obo registration claim mangka tabuk jeng jini taklai bisingo simi jeng jini TTADC hapang ni bukhaktei C division ni jeng thangnani kaisa jeng sebmanka jini thongmona hamjai tongnai jini sigla charana bai belakni good news abon bagai jeng saklai thangai tongo taklai je jini C division jeta thongnan rong bagai jini joto sigla chala eba thongmona hamjai thongai tongnai rong bagai baskango jeng salnai ni bagai jeng trial khlaina thangai tongo jini TTADC ni je C division team samnan bagai jini o trial lo je thanai jini jeng gobang mano ka jini TTADC Super League thangnai gobang mo greng batongo aro thangnai batongo te aro thangbai me batongo nge borong no jeng phainai jini March eba o talni 8 tarik ba 9 tarik fungni 9 ta tampuro ni simi jini khumulwng eba jini football stadium bo trial jengjangnai haino hai ang narno repeat klaipinai phainai 8 tarik bai 9 tarik fungni 9 ta tampuro ni simi salini bagai jini khumulwng stadium bo jini C division team khlaina bagai TTADC ni bukhakti trial kaisa khlaijangnai aro narno participate khlaina bagai ang narno khabelam sogo tai jini o trial jeta jini players select nai boro jefru TTADC ni bukhakti je C division team ngi jepro thangnai apro borongno jeng honorarium bo rejagnai jini je players no gabon bagai haino hai ang narno repeat khlai safinai narok je thumona hamjagi tonai jini joto players narok jini officially jeta jini joto district ni jini JDO office songo JDO office ni bakti jeng notification dakti jero hojanai haipano narona ang tiar tongna bai khabe koi horo phainai o talni je 8 bai 9 tarik fungni haino repeat khapinai narok khumulwng phai narok trial phainai bagi narok tiar tongbi football nangabla football C division team taklai chimi jeng sebmanka jini salkolma jeng chaitugui family bisingtei jeng tini ojaran manka awan bai chini thumung hamja tongnai chini sikla charan bagai ojara tang jabori na thangai tong hambai junal ga jeng notification honai but tini jeng officially jeng declaration lekha tai chini oje team abo chini TTADC ni C division dera team nai or team je players tongai ro selection number pare jebro chini TTADC bagai borok thango apro borok jeng borno jeng officially jeng honorarium bari jangnai borni kagos jeng chini trial phaigrana bor sakang chini head office eba chini khumulwng on notification 8 bai 9 tarik time fungni 9 tan simi hambai poison abo kuno time ko borok trial je naigrana borok sabsa best of the best player jeta chini TTADC na strong players na bai jeng borno basang sebrena bagai jeng jorganai Tripura football league je district wise 8 district 8 team slama hai o jaga kai kai besok team slam jak aro kaisen team tongnai jota abon bisingo gobangma je players tongmani borno trial diman bisingo best of the best player aro kaisa chini ADC ning kaisa C division team snam jangnai kuno age ro kore no age no bar ama to agotla A division B division thangnan bagai chini C division thangnan chini ADC ning hambai